nah. Eh, gawat. Inggih. Inggih. Sapunapi, Ratu? Sayuwakti maweweh-weweh gargita ledang kayun Iratu. Napi sané mawinan, Ratu? Dok, coba mikir ke sana. Apa sing nawang? Saja. Ya kambang-kambang, asal onyang mati. Ya sing mata tanah, saya yakin. Ada. Iya. Apa tuh mau munyi lah? Kebek-kebek, oh. Ada hujan. Sing, Bang. Karpet kata jejak banyak masuk. Nah, saja nih. Enak. Enak, enak. Enak ini seneng nih, enak. Ngetel, Bos, enak. Ini mana menjerai, banyak di pedok. Jak konyang balik, jak ramé mesen. Sing né cenik, sing né tua, né bajang. Apa sih uyutné itu? Sing tawang, apa sih lari ngontor ini? Jak uyut sih duri. Nah, sing saja perhatian nak jerai. Nah, sing tawang, apa sih lari ini kecang-kecang dulu tuh, ah. Makejang lah menék bulu né anak. Leng bulu kepala, leng bulu pundak, leng bulu lutut, leng bulu kaki, kepala, pundak, lutut, kaki. Telah menék. Kayak buluné nah, orang. Wah. Nah, orang, orang. Di pura né, itu orang. Karena marah di mall saya lah marah-marah. Marah-marah, tetep sana. Yé. Né, Mbok, yén suba dia rai ka pesu, ya pasti suba ka sisi, kalang penonton. Né, Mbak, suba dia rai versi 2014. Né nonton, sing kanggo né brik-brik ngimpil. Nggak level ya, nggak level. Né kéné, Bang, né montok, né seksi, né bahana. Nyak kok BMW, kenapa kan singkatan BMW apa? Apa, ayo, apa, Bang? Hah? Apa, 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 apa? Tukang apa, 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 apa? Dia gedé, kan, bawaan, ah. Abang nanya libur, dia masuk ngidang, ada lain. Apa? Apa, apa? Apa? Iya, gedé, malah kan, nonton. Bahkan. Mon. Gitu, lain, ah. Nyak ben bemper dia lain, enak. Dia di muka, dia di belakang. Dia big time. XXXXXL. Bangkok pokoknya X-ray. Bah, nonton. Gitu, orang nonton. Nyak ben. Jani, ngigal, ngajak, tukang gambar né bareng-bareng ngajak. Dirai mareng ngajak. Tukang gambar né mareng ngajak, né bagus tukang gambar. Aduh, nyak né tukang tenang. Nah, menggodai man dirai banget gitu. Dirai. Ya, gambar né nangin, nah. Dirai ngigal ngauh, Pak. Eh, salah, salah, salah. Nangin, nah. Dirai ngigal ngauh, ha. Gambar ngeloda, dirai ngajak, nah. Né, bo nak mareng-mareng ngajak. Ya, ben kéto. Yén sing jani bener melajah, pidan bener melajah sih, tapi nonton. Ya. Balik, deh. Nyak, né, di pego ada. Lipat deh, ayo. Apa tuh ulang nih, Bang? Ya, gitu. Jangan gitu. Ada saja, nih. Cakep deh, ayo, cakep. Ya, jangan main kamu, jangan main kamu. Nih, Bang. Ada tukang gambar cenik-cenik. Aja nih, marah ABG. Marang mentik, bulu apa namanya? Bulu apa ada nomor ABG itu? Itu nama. Bank Mentis. Tapi nyemak di bank. Kalau saya di ATM, ya celok-celok kan begitu. Penting itu kamu ah, tidak sopan. Aduh, dia terpesona aja nih, rai ningal tukang kendang cenik pertama aja. Ini ada nih, Bos. Oh, tadi sih ngomong kenalan. Dija lo ya. Tadi sih ngomong malam minggu ngepel. Nah, ngepel ada nih. Ngapel. Apa ada nih? Oh, ngapel, nah, ngapel apa istilah tadi? Aduh, saja. Ini kedua bagusnya. Ini pada iman. Aduh, ini kalau ada rai demen yang ada cenik. Tapi kéto ba saja nak kuno-kuno. Peningal nak sana, yén sing dini. Ya. Dini. Yén sing dini. Ya untung, ya. Sing bangkuang dija, ya kaya né rai sing nawang, apa né rai kan cuma pura-pura tidak tahu, sing kita menonton. Né rai kan sing tak murah. Nah, sing dagang amen di emper betul terus nonton. Lén suba aja né mudah, misi tawah-tawah né. Lén suba aja bang hargané nusep, misi tawah-tawah né. Sing kita menonton. Saja sing mun belanja mesti nawah-nawah. Saja sing. Yé. Yé, nak aja sing. Nak dé rai pengalaman nawah-nawah gitu. Ya sing bang harga mudah, sing mesti rai nak mau belanja. Yé, dé rai. Wah. Tapi penonton, yang penonton nawang, nak banyak tuna-tuna jani itu nak buah-buah nu belanja nak penonton. Ya, kecil belarang. Barang mana mana lawan nih. Lali ya. Lén suba barang daki, limané kedas. Ya sing beli kain nih coba pikir sing brengsek. Limané cara kéto, nah, jeg bang kéné, mara tau rasa nasib sing tawang lah mandi rai segera gampreng kéné. Cara bodyguard kéné. Ada saja nih. Dén dé rai penonton. Menjadi nak bajang harus jadi bajang bunga, harus jadi kain né ngoyong di butik. Ten penonton belanja ke butik? Ten. Nah, 2014 yang ten belanja ke butik. Aduh, kayaknya belanja juga ke butik nah. Nah, di Jogja ada butik itu kan, Bos. Dan mah suntiknya nah, ke butik, ke butik. Itu kainé, tongosné, di tongos masih. Hargané pasti mahal. Terus yén suba cocok, langsung diseluk keng. Ah, menonton seluking. Tuh diseluk-seluk pokokné meking ya. Tuh udah déné. Ya, sing dadi ditawah dibayar cash, tidak boleh kredit asal nawang, kan. Asing kredit, kan. Tidak harus di cash, dan ini mendirai mendagang tidak harus cash. Langsung hilang untung, hilang bilang kredit. Tidak saja. Nih, Mbok, nonton. Dé rai, jak bangga saja jadi bajang bunga, jak masliwat tamu lilinaning udah ngisep, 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 ngisep. Ngisep apa, nak? Ngisep apa penonton? Ayo, ngisep apa? Ngisep apa? Ngisep apa? Ngisep apa? Ngisep apa? Jak ngisep sarin bunga. Sing ngisep apa, jak jok, ben pikir. Ini, ini, sini, sini, ini, ini. Kejengat, kejengit, kan. Apa ya tawang, nih, tuh, jak sajan. Aduh. Oh, jak kéngkén ada nonton masuk nah sekolah ini, nah. Iya dong, dan ini penonton, dé rai ngelah cerita, nah, gede gitu cerita. Nah, maka penonton lapangan pegok, kono. Hello, nak pegok, nak lapangan pegok, ih, capek deh. Ya, itu kan saya tuh, nak mau tunang nih, yuk. Karena dé rai coba. Hello, masa nak sini-sini mau nih, awas tinggal mau main di lapangan pegok, petang-petang, nah. Jak kejok, nah, nih. Ada macam-macam, ya. Aduh. Saja, nih. Jadi itu baru rai ngalak metunang liu saja. Karena dé rai kan penonton ke duduk pis kaces kena, ha? Enak gén matunang sembarangan ditu sing mayah-mayah, da rai ngelah keneh unduk pecacit. Kan ditu ada bu nak muani, nak muani cowok. Bagus. Boleh ngomong? Boleh? Lo benar kan ya, rai nak muani cowok? Coba ya, terus? Sing kéngkén kena-kena da rai, bébé da rai. Nak muani, bagus, ngalan kéné. Céwék, jangan da rai. Jebak da rai. Bagus, dia jalan da rai. Bén sampai ini. Céwék. Eh, siapa sih? Akibat da rai. Siapa ya? Eh, céwék-céwék, boleh kenalan nggak? Itu, Bu, ya. Eh, boleh. Siapa namanya? Da Rai Nindya Erna Jegég Nyelolek. Oh, da rai, da rai ya. Ya, asal penonton nawang, kan? Coba, kéné mesti ngerayu ala-ala OPJ lo. Eh, panggilannya da rai ya, gitu. Oh iya, gitu. Da rai, da rai. Oh iya, bapak kamu dagang minyak tanah ya? Ya, da rai. Apa ya orang ya? Ya, orangnya gini, "Eh, iya, Kak tahu," gitu kan. "Eh, iya, soalnya bodi kamu kayak deren," gitu. Aduh, akhirnya itu di sini tuh kan pusing kepala Barbie. Aduh, saja nih, guys, ya, aku nonton lah. Sing tawang apa, da rai nana bodi-bodi PKK. Nawang PKK? Sing PKK né pimpinnya Lonar Karini itu, sing, sing. PKK, bang, bang, nonton. Bodi-bodi PKK. Bodi-bodi padet, keset, bibih kentet. Jak dipati yahut. Adé rai, adé rai, adé rai. Ada nanya, kan? Nyén to ya? Mbak nengok, mbak nengok. Ada yang manggil? Siapa ya? Iya. Iya. Iya, iya, iya. Mbak, ini tukang sampah kan nontonnya. Nyén né bani-bani ngumplung da rai di gumi Pegok. Sing tawang apa da rai né di gumi Pegok, nanya apa? Ibu negara. Macam-macam, kan? Asingnya nih ya. Iya. Mak, ya ampun, dong gustain palungguh cekerayan iki. Man, tapi ini kan, Bu? Oh ya, maaf, maaf, maaf. Nggih, satu ampun dedari jegég nyelolek sané. Nah, kéto, Bu. Nah, mesuang nih, Bu, jangan sing rambang, Bu. Pang, Bu. Tengah masuk pesan ibu kali. Nih, yén suba nih kéné-kéné pesu. Nyak, gumi ya, siap-siap. Apa kada kita? Kada dibilang, udah dibilang mati ya kok. Ada kalau dibilang. Saja ya tuh, mau, mau, jangan siap bébék. Kue di telah samrah, saja saja né sampi rengah, cicing kanduk, ah, tuh ya nana. Ya tuh, mesiaga, yang main tuni, yang mesiaga ini. Nih. Nih. jegég. Jegég dong tuh, cara lagu. Eh, jani buin pegok, ngidang ngalih gelah cai. Iya, saya nawang. Iya. Saya nawang. Ada né bani ngalih gelah? Ada. Né ke mana? Lo tuh. Né. Dong paku. Dong pagar nendang, gitu, né. Ya, itu juga dong paku kan, nawang. Dong lah, tambah-tambah nih. Oh, Mbak Dulusnya udah kerja tuh. Eh, kada nyedok aja. Aja ya, gitu. Cara alun bilang itu ada. Wih, sebelah-belah ada lah metikah. Betul ada di ngalih gelah cai. Malu dah dari kata karo. Inggih, Ratu sampun jegég nyelolék, sekadi dedari sané menebar. Bang, batiang lubak, masa tuh saya nih nanya sama tai lubak. Ngajang tai lubak. Wéh, ngajang tai lubak, orang kita, kada kita lanjut, ya dah. Saja. Wéh, semangat. Semangat. Semangat gelah madaar puyung hai. Puyung hai. Tengahnya. Tengah. Madaar capcay. Capcay. Sanja. Sanja. Madaar cap. Cap apa? Cap jempol nanti. Ini cap jempol. Ketempel dah kalian tuh mau gedé banget. Saja ya sok saja untuk bisi semangat. Ngajang capcay, tengah puyung hai. Peteng cap jempol. Tuh, ini semangat napi ini kali jelas-jelas ini olahraga. Kan tai lubak. Eh, kan kopi luwak dia, Rai. Nah, tuh kopi luwak lén ngija. Bahané sing lén tai lubak. Tekan sing tuh ngamajang, ngamah ngajang tai lubak. Jadi, Nih, gas aja. Oke. Yuk, susul. Ini coba tinggal, tinggal. Eh, apa gebo ya, ya? Apa gebo? Pindah, pindah, pindah. Eh, iri kan tuh. Lanjut. Ayo, ayo. Lanjut. Aduh, tapi tengah nih. Aduh, coba nih, aing kéné, si kéto. Nah, kalau cang ini, maju, maju, maju. Cantik, ada bego, apa nih? Padahal, udah ditolong, ini sakit, nih, bangké, apa? Kenapa itu? Yé, kenapa nih, Ki? Kenapa itu? Enggak, ada kalau tuh. Aduh, aduh, bisa tidur ini, nih. Tuh, cepat saja. Oh, iya, iya, iya. Ya. Tuh, nenek, lu jangan diputar gitu nanti. Aduh, saja. Tegal aja ya. Enggak saja. Malah 5 menit ninggal deh lah, belum. Pesu yang berat, udah raya enggak, yang terakhir nih. Om Swastiastu. Weh. Ya, ada, kan acara Miss Universe apa? Oh. Mon, kan tumben nih kamu tuh rame kan dada-dada, kalau tuh nonton dada-dada. Oke, matur dulu. Ini tuh, ini. Kan matur. Matur. Matur suksma. Nggih. Sareng Ida sané malinggih ring Pura Kusumasari. Nah, nggih. Lan sekawan panyarikan, nggih, sané setata nyarengin iraga. Grup Sega Arja Garang Kangin. Yuhu. Oke, ini kelah masih belum apa kan itu? Oh, tekan deh. Aduh, ya, dia punya kelah, nenek, anak wangi. Jak tembong lah, nenek sekadar. Oh, iya tuh, malah pencetus itu jak hebat saja. Yang kedua, dan ini. Yang kedua. Matur suksma, sareng Jero Mangku makasami. Jero Mangku. Yang ketiga, yang ketiga, jadi. Jero Mangku. Hai, say hi dulu, say hi, say hi. Anak-anak kéné ya Jero Mangku, soalnya. Yang ketiga, jadi. Yang ketiga. Matur suksma. Nggih. Sareng yang paling ganteng, ya. Nih, Mbak, yang Pak Yan Sukita. Pak Yan, hai, Pak Yan. Pak Yan, nah. Ada, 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 ada. Karena ada kamera, karena ada kamera. Pak Yan, ya. Saya nggak bidang, ya, kalau anak Pak Yan ke Bang Jalan, masih. Kan terjadi, nih, kan. Pak Yan, masih bidang, ya, kalau Iya, tuh, jadi, benar, itu tuh. Tuh, tuh, enak, tuh, kene matur, tuh. Pak, malu, Pak, nenek, nah. Oh, tuh, Bang, nggih, nggih, ada tesnya tuh, ah. Pak Yan Sukita. Pak Yan, hai. Bu Yan Terti. Bu Yan. Iya. Mana seksi gitu ya? Seksi konsumsi nak baik-baik tuh. Oh. Nanti kéné mau dia nirai coba nih. Nasi kan bang nih kayak. Coba. Pak Yan. Pak Desa Dia. Pak Desa Dia. Gula. Pak Desa Dira. Pak Desa Dira. Bu Yan. Sama sareng pelatih. Oh, pelatih, ya. Pelatih, pelatih di belakang panggung. Belakang panggung, ah. Pak Desa Dira, masih. Pak Desa Dira, suksma. Bisa gitu? Sekarang Bu Yan Karmini. Nah, bisa gitu, ah, paling benar. Jadi pelatih aja, ah. Salah, kantung. Salah. Sama sareng seketabo, ini apa? Oh, anak-anak, nih. Aja nih. Nih, bentar. Kawan, nyipin nih. Tuh, cuma di HP lah. Ya, tenang, ya, ya, ya. Bentar, tanah. Aja, nyipin. Oh, tiang, tiang. Tiang masih matur. Tiang masih matur. Majeng ring sané mendukung acara puniki. Kak Dadong, Wo, Oda, Loloen, Cucun Kaok, Kak Kawat, Mak Kurang Besi, Kang Seng ulung-ulung, ini jalan. Wéh, bukan ini kamu, nah, kamu, ada, ada matur. Nah, kengkeng, saya juga, itu, nonton. Kengkeng, mana? Jangan, ayo. Nyaman, nyaman. Wah, betul. Ini nama. Bisa dapat nanti gelar namanya. Kan, kan. Lantang, no. Apa? Apa sih lantang-lantang? Demen banget. Kita, jangan di rumah, dong. Ampun. Ada mana burung kan ini? Jangan usut. Oh, dan mau usut, kayaknya usut apa apa nih? Lantang, loh. Wis ke depan nanti kelana nih, 5 jam. Malah tegané gelah ning sablon. Mimi gitu, sablon, salon. Oh, nah, itu maksudnya. Salon. Mbok, madan manah ageng polomboh, nah, nah. Mo, Mang sing nawang api di bawah ini ya. Ada tulisannya kok. Ada lah mesti ningal ada kacamata cuma. Nah, kacamata, enggak lah kacamata, kaca nako aku. Lagi. Terus ke mana sing ngelah 5 jam teka di salon? Pertama. Pertama. Me-make up. Kedua. Kedua. Mekriting. Mekriting, bukan ya? Ah. Nyapa yang patuh yang beten? Eh. Aku tadi bulu kaki itu hijau. Apa nebel setan ngelah abang ini duri. Oh, saja. Oh, saja. Terus, terus, terus. Ketiga. Ketiga. Suud make up. Suud make up. Ketiga, cuci muka. Ah. Keempat. Keempat, malah mekrimbat. Nah, dan ini aneh. Ulang, ulang, ulang. Yang pertama. Pertama. Terus? Me-make up. Oh, make up. Pertama make up, ingat nonton. Kedua. Keriting. Mekriting. Ombre, berani ombre, nah, ombre zaman sekarang. Ya, jangan ngerti. Ketiga. Ketiga. Cuci muka. Cuci muka. Tiga, cuci muka. Keempat, kalau tak mau kerimat. Keempat. Pertama, cuci muka, pertama make up, kedua mekriting, mekriting, ketiga cuci muka, keempat krimbat saja, neng blok saja. Kena namanya nyawan tuh, toh. Gitu nih. Eh, goreng yang tuh di KDD, bayar. Yang kolam hijau tuh saya. Itu tebak, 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 kan? Yang hijau, yang hijau tuh ada tuh, tuh. Nih, di muka pompa. Hijau tuh mau bayar, kalau kene, goreng yang tuh, di nggak punya yang ini tuh. Ini. Oh iya, nah, oh iya, nah. Gitu, kene. Gitu. Kene. Gitu. Kene. Oh ya, rehen atuh bunga-bunga sané minyi. Bunga cempaka putih kuning. Bunga sandat. Bunga sandat. Bunga sandat, bunga tunjung tuh. Bunga tunjung. Malih ané warna biru, banyak di tunjung biru. Banyak di tunjung biru. Iya. Pokoknya, malih kembang tujuh rupa. Tujuh rupa. Tujuh rupa. Betul. Begitu. Tain lubang udah panggil ulun, jadi noleh pasti tok. Hei, saja mulai gini, dia mulai ya. Mah? Kita begini dari penyelan. Nah, jangan cuma penyelan, mau nih juga nih. Mah? Pokoknya ada ini tuh, jangan durian, lagi mau foto. Masa? Asalnya punya aku lagi mau foto ya, iya deh. Dan mulai ya. Iya. Kadung tuh benangnya gelar, lah benangnya betul, neneknya jadi tak muda, gitu. Dong tuh, rasa yang muda, OMG. Emang ada di Mangkuya saya budo ya, Nina? Ampun, pusing kalau babi. Oh my God. Eh, aku tuh pusing kepala babi, babi. Eh, babi. Jangan mula. Mas. Barbie. Oh, Barbie. Eh, dia tuh manggil bahasa kecil. Tuh. Tuh, di TV ya, Pak. Oke, tuh di GGS. Nah, aku aja di TV. Langsung anak kalau. Ah, memen belah. Tujuh tadi kene kalau anak. Bisa tujuh nih. Ya ampun, maunya luwung, ini jadi Arjo dari Arjo kene. Ini kali ini ibu penonton apa? Ini bani nawang, bang saya tukar langsung memen belah. Bani nawang kalau kita ini foto lagi ninggal-ninggal tuh. Ini kan bom tuh mana tuh? Weh, nah, oh ya. Ini kan bom. Ninggal-ninggal. Tuh, tontonan, mulai ninggal-ninggal, tontonan kita udah ngumpul-ngumpul lah, gitu. Hah? Habis tontonan kuat gelah mulai nih. Lagi ninggal tontonan apa takon kena main gelah? Nah, itu pasti mendapatkan gini. Gege, enggak lah, itu nyangge. Tak kena tugas sekarang. Mesti mau kayak tak dia jadi mana? Oh, kenapa? Oh, Gegus, ah, Gegus, Gegus, Gegus. Gegus, enggak apa tuh nih, Gegus? Sing gitu, sing apa nih? Oh, napi, apa makan, makan. Sing salah. Mama. Ya, tapi. Sing apa? Sing takon ini apa cuma apa? Udah manpet punya. Oh, ternyata, oh, ternyata your mom is, oh, duitan ice, duitan ice. Gitu, oh, duitan ice. Duitan ice. Gitu, Bang. Matre saja. Saja. Salah ketujuh panahnya, gitu. Terus saya sih menyangka gapan apa ini cuma. Maka dari itu rayu gelah ya. Kan, Bang? Ah, kan, Melestarikan. Nah, jakti, jakti, jakti. Apalagi ya? Iya. Iya, jakti. Jalan Sari, di Pura Sari, atau di raga melestarikan. Iya, itu ya, sing bener ning lestarikan, nih, lu ben, ben. Nah, itu orang-orang, nah, betul, tinggal ada, nah, bal, bal, amplop, eh. Beda kerjaan ini langsung, mau naik, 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 naik. Eh, Mbok, nu ketiang pan, nah, ayo, oh, jalan ya, Mbok. Saya memang bilang, gitu, Mak. Mbok, Mbok, nih, kamu tuh, Mbok. Tuh, Bang, kok nangis, Bang, kata-kata, Mbok. Mama jadi, Mama jadi lah sing mana apa? Coba nunjuk, nah. Eh, aman-aman, bukan, ya, tuh, lumayan, ya. Ya, gimana, ya? Saja, ya. Jadi, kalau ini Pak Yasin apa kelabang juga? Ya, itu, yang aja, jadi itu masih rame, rame. Ini lagu, ini lagu. Lagu ini, nah. Ayo. Kita mesti lah, ketimpuk dong, lu tegong, yang enak kan bogel, enak. Saja, nih. Musik. Musik, musik ada. Siapa? Siap, ayo. Yuk, musik. Musik apa ya? Bisa lah, jangan tuh loh. Oh, kok lah, jangan. Terima kasih. Ini ada begini. Yuk, satu, dua, tiga, mulai. Dewa Ayu, ya, ya, Dewa Ayu. Mari Ratu Masirah, Masirah, ma ulu waktu. Ulu waktu. Ulu waktu. Mawa tete cara Jawa, maka biar apa nyanyi. Ami, alo, ami, alo. Potongané cara alu. Cara. Cara apa? Manusia biar kalau enak. Oh, kenapa itu? Kan ada yang kancing, ini kancing. Nih. Oh, jadi ulang. Ulang. Ulang ke ketemu, oke. Ah. Sit down, sit down, sit down. Lu, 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 sit down. Nah. Ya, Putri, nembak, Dewa Ayu, ya, ya, Dewa Ayu. Kira tu mati, ya. Kira mau uluan tu. Uluan tu. Uluan tu. Kan mana tinggal jangan ada. Nah, nostalgia ada itu. Kan kalau nggak jangan kan ini nggak kebayang-bayang. Iya, karena kayak tuh ngelarang. Ketemu kan Rabin ngelarang. Sebat gelahné rai. Tapi sebat tuh. Eh, eh, sini balik. Ada lah, sebat. Ya. Ah, kan bawa suasana. Sebat rai. Tapi sebat tuh. Suka neraka ida mirah. Punika wantah daging jagat sané kabakeh dua bineda. Suka nerakané tan katahan ratu. Ring Giliwangi Merapi. Raris wénten ring jagat Giliwangi sampun nglaksanayang grahasta asrama. Inggih, sampun asih, Ratu. Dua. Sing bang, ya sing bang. Wah, tak. Tapi gelah tenang. Ida Nanak Ratu. Nih, saja nih nak belog nih, nah. Nak di TV-TV megarang, mamané kaken kursi, tur di TV-TV ketua MPR, ketua DPR, dia megarang. Nih, dia kursi luung-luung, dia sampai tangan. Nak belog, nak ada aja tuh. Saja nih. Saya telah dari dia yang ada anak tiri, ya, nah. Nah, sira anak tiri, nah. Saya gelah menggelangan anak tiri. Anak angkat gitu. Nah, gitu, Bang. Anak angkat. Diangkat ke ditung sopir lagi ke depo, nah. Kan saya nggak puput di rencana kita lagi. Gitu. Mari tak di kuburan dia lagi. Gitu, gitu. ngigal. Aduh. Iya, iya, Bu. Apa orang tiang jani né? Nyan dapit ja enak belutu saja. Jani apa? Ada ya, Bu? Enggak, jangan. Ulang, ulang. Udah ya, udah ya, udah. Oh, iya. Seton, seton, nah aja nih. Bingung. Yén kenoh-kenohang ngangsan bingung. Jeg teka pesu bingung kok. Ané ngranang bingung. Sing ban kumbén ya. Di pégo. Pidan, lung bisa tiang ngelayang kadang. Itu di keperang. Naik layang. Jani jeg anggah dadi pragina arja. Ngigel sing bisa. Kéné. Kapan kok? Bang Gugu. Déwa. Titiang dadi pragina dini muda. Apa dah, apa dah? Ya. Kapan kayak itu? Itu, Bang. Ayo, ayo, balik, Bang. Ayo. Ayo, ayo. Panten balik panak, né kan? Panak ninggal sing ten balik. Jam 9. Titiang dini dadi pragina muda. Kéwala. Wayah. Muda. Sing ben ora tumben dadi pragina. Sing nyatu. Ané wayah. Kan. Kan. Suba. Pemulu. Idup dini di gumi ada peteng tekén lemah. Isin bumi tuak muda, rwa bhinéda nak mula sing dadi pasrah. Ada né angsap. Ada né inget, tuh, cara bertelur. Banten gua tuh né matukar. Ngelah kayak itu. Aduh, yang gedé. Tuh. Kebun né dini suni matukar. Cang tawang rakan. Rakan gua. Kan di situ, kan masa sing tawang. Tegang nak. Segitu. Ya, jalan mat. Buka kaset tape, undang banding, dedeg amun ke. Isin bumi tuah muda, kan? Ada kacang tiun, ada tilem, ada tumpek, ada kalungan, kuningan. Terus do, kan, beda taun gitu. Muda gin isin bumi, ya. Sing ada gin. Tusing tawang apa ané lakar alih. Bu, tawang, Bu, apa né kali tu? Hah? Apa ané tu? Kemudian hidup. Adi bisa hidup. Eh, coba pikirkan. Tiang bedik sing nawang. Coba pikir aja. Tawang. Ingat tu. Pamekas titiang dini ngapada nyerahka driki ring jagat Giliwangi. Titiang ngiring sesuunan sareng kalih ané mapesengan, ané duuran mapesengan Radén Darma Boya Wijaya. Ané alitan mapesengan Radén Darma Ari. Ané duuran jeg di waktu, jeg gegaéné jeg buka cara tatu HP né, MP3. M pertama, demen mengunyah. M kedua, demen memutus. M ketiga, demen mengunut. Jeg Déwa Ratu, yang kuat, yang ngiring ragané tu, panak né, panak. Kéto, wong ati kan. Kéwala ané alit. Jeg Déwa Ratu, jangkep mekang nira ring sastra lan semesti, asta niyama brata, asta dasa trengting, weruh ring wéda, pati ring wéda, karma lupeng ida puja, masih tesireng Siwa Gotra. Awinan pajaké pati ring Ida, duaning Ida Sang Kalintang Wicaksana ring daging adiatmikan. Yah, ngujung mel-mel dini. Tiang malah nyama tunggal di sengendengan nah lé dulu. Dot, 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 dot. Cek. Cang di. Suang, suang, banci. Hah? Suang. Dija busuang cang, di sisi apa di tengah? Iya. Di sisi apa di tengah? Di sisi, di sisi busuang. Aku tuh ngomong di sisi busuang cang. Ngedah kamar cang beli. Ngedah. Hah? Tanggung jawab cang sing wani. Mantap, turah cang, bo, turah cang, bo. Busuang banci kang ada aja cang ayah. Cang blok hidup dulu sih. Gale-gale. Abli. Dandang lara lacur buka jani. Béh, jeg cara guang-guang anak. Ngending cang gitu. Lanjur Betara. Lain aji, jengkel. Marang rasa. Wéh, mara ci ngrasa. Sesenggan nak tua, nak mula kéto, Dun. Ada jelék, lain banget, di mana jelék, mara ya inget, Dun. Rasa tanpa braya. Brayane gunan awake. Awake agung pisan. Lodén tiwas buka jani. Jani marang rasa. Ada jauh punyan kepuh. Mau sang punyan kepuh. Sing nak apa sebenarnya gending ci tunyan to? Coba segan gending ci. Sing karuan dek ding aja gending. Sing kento. Kadandang lara lacure buka jani. Marang rasa. Béh, mara ci ngrasa sing ngelah cewek. Wah, lacur bukan. Tuh, tuh, tuh. Tekan nak hidup. Kenapa kena hidup? Rasa tanpa braya. Sang ida selengang iban ci menyama braya. Apan to, to tanpa tulis. Alah, ci. Braya gunan awake. Sawiréh sing ada luwih matimpal kawé tekén kawigunan, Dun. Coba aja, yén ci nganggo kawigunan, apa daging ci, Pak? Kéwala, yén bisa ci nganggo kawigunan. Nah, apa daging ci, Bang? Ya baris. Oh. Keras, keras deh. Sing dingeh aja. Sebet, cang né sebet. Bocah sebet keras mami. Awaké tong bisa mengelut. Sing ngelut sih, sangkal. Pakerengin tiuké nyanyi, pedas sekala di mana. Sangkal, pakerengin iban sing aja. Oh, pandai doang. Cangkirnya dua. Adi sing nyak dua kilo menengah nih. Ya, dua. Belum. Hah? Nak dua nggak? Oh, belum. Lah, pipi. Lah. Di TV, cang balik. Apa balik sih? Tuh, pejabat. Jabatnya? Oh, udah di Jawa tuh. Tuh, ya, Ruden. Ruden. Oh. Iya tuh. Bebang. Tuh, pejabat. Tuh, bebang ya, guys. Lengkap, balik sofa. Nis. Siap. Siap, sih. Menurut kecil-kecil, rumah gede. Oh. Korupsi, ya, kan. Jadi ke penjara, ya. Amat belum jelema tuh. Ih. Bajo. Makanya cang sing nyak dua. Oh, beda. Nah. Lo ten tewas bukdane. Yé, men kéto ya ora ada nak tiwas. Luung, Dot. Pak. Eh, mara ya. Milu-milu, kena tiwas apa orang di luung? Yé, coba aja. Tiwas tekén musuh. Pedas raga kal sing. Ah, luung mesti langsung. Tiwas tekén utang. Sing lah utang. Nah, luung lah utang. Aman tiwas tekén cewek. Sing lah. Jelek dah. Jelek dah. Pasti nakon-nakon sikit kéto, ketakuan. Luung nah. Eh, luung. Jane marang raseang. Ngak. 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 Sing gending apa yang dibincang tuh? Oh, ingat sih. Doyet sih. Cang ngaji bagus ya, sing ada nak nunggu. Itu orang bagus. Apa, Kak? Kan berguna di baju bra, ah. Di baju bra, seneng nyangan jelek nang dah. Menengah sih. Kan tawang deh lah. Oke. Kan ngajen bagus ya, semua, San. Dek, pada ibu-ibu pecak hari ini. Hah? Kau nyapa nak lolo-lolo? Tuh, cang. Tekan, Bu, tekan. Hah? Cang bagus. Kalau nonton. Bagus apa nonton? Saya ngawang, Kak. Melengah sih. Ah, marah ya, mengkap udah bagus. Saya nggak ngawang, Kak. Iya. Kalau dia mencang oleh cewek, pada ambil. Apa sih cara ngalih cewek? Kan nitip kok. Mencang oleh cewek bilang. Oh, mencang. Kastro. Bro. Bé sambung, apa sing hubung? Bé Sarjuna. Oh. Man beda lah, Bé Sarjuna ngidang, sama jadi saya ngidang. Zaman jani nak Arjuna apa pipis nyalé. Eh, kan asep jani nomor. Wes, ba, dompet tebal, jadinya, ba, Pancali. Wah, ayo, ayo. Harus gede. Nah, men gitu ya sastra, sastra apa aman sih main cewek? Sastra Sabdo Timiro. Sabdo Timiro? Awang itu Sabdo. Awang. Apa Sabdo? Kok pitu? Pitu. Timiro? Petang. Sabdo Timiro? Petang pitu. Petang pitu? Apa ada petang pitu? Petang pitu, set, malam minggu. Adi bisa malam minggu? Coba ya, malam pertama kan malam Senin. Senin. Malam kedua, malam Selasa. Boget petang pitu, malam minggu ya. Eh, Beli, nak Sapta Tumiran to ada isin, eh. Isinné ada? Ada. Apa isinné? SDKYSKG. SDKYSKG. Surupa. Surupa. Dana. Dana. Kulina. Kulina. Yowana. Yowana. Sura. Sura. Kasuran. Kasuran. Guna. Guna. Nah, abesik. Surupa. Surupa. Yén cang alih cewek, boleh malu. Apané dulu? Bodiné dulu. Oh, bodiné. Ben, semuk sing, bodi lantang. Putih. Putih. Man bo, kalau masuk kriteria cang. Nah, dia. Eh, cang maksudnya. Nah, ané nomor dua, dana. Hé, bener né. Né tempat cang. Tempat engké ya. Wis, pecah sebelah. Wis. Kéné carané. Ngelah, rong telu. Adi rong telu, sambat. Tuh, bagian. Tuh, ada. Yén tuh ada aja. Leluhur cang dija jang cang. Kosen ya. Kosen? Ada beli leluhur cang nak kos. Sing nak kos leluhur cang. Aduh. Tuh bisa soléh ada rong telu kan ya. Nah, leh, man ngalih cewek temu gaé. Makané cara ditu sing lapis berpikir, leh gaé. Di suba benang lah gaé, anu benang lah makin benang. Tuh, né. Nah, né nomor telu, lu kulino. Kulino. Agama pramana, anumana pramana, prasiada pramana. Yén ngalih cewek kenalilah. Apakah dia soroh dayu, soroh nak agung, agung, soroh ménak, ménak, pasti boleh, pasti buat dia cang, pasti buat. Bilang baik. Ménak, ménak tuh, lu ngalih tuh. Ménak, oh, nawang beli ménak tuh. Nawang. Apa ménak? Mémén né lapangan. Tuh lu. Oh. Nah, betul lu. Nah, tuh yang bocah. Tuh belum mencari itu cang kali nak ménak tuh. Nah, mana nomor empat? Tolong beli. Tuh, cara long tuh soang. Nah, nomor empat. Yowana. Yowana. Mani ngalih cewek bisa lu. Apaan bisa? Nak bajang apa janda? Eh, yén cara nyidang tuh, Dut. Amen nak bajang, tolih tuh. Apané? Tuh. Ah. Apané? Tuh. Apané tuh? Né bubukuané. Nak jauh né. Panduan. Nyuak né. Nyuak né. Tuh, tuh né. Engkén nyuak né. Yén suba nebek ulu atin beli. Nebek jangan nak bajang betul. Nebek ulu atin kan asem sudah. Nah, ménak janda aja. Ménak janda, biar nak. Aja, Dut. Tuh. Tuh, nang sing, Dut. Tuh. Tuh, boyo. Paling tuh, boyo. Oh, nyuak né, oh, nyuak né. Oke. Pungsem beli tuh, Bang. Pungsem cang, Bang. Menebak yang gede aja ngorok. Ya. Soléh, soléh. Mana? Tuh cara cang membedakan orang. Oke. Yo. Nah, né nomor lima. Nomor lima. Suro. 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 Ah. Dah. Ingat tak Bang Esther segala macam pelatih, ya? Dah. Sah, sih, ya, nah. Nih, cang nih. Ini cang apa kadang-kadang. Suro. Suro. Nyaman ngalih cewek, né betakut kencang. Apaan takut sini? Mabuk. Minum. Minum. Kok, kok, tuh, minum dah. Apané lu? Né ngerokok kali lu. Dija orang di lu. Né, sing anggo rokok di rokok cang. Rokok beli cén. Ané biasa rokok cang. Tuh. Oh, soléh-soléh gua beli. Mending itu demen beli. Sing amené men ya orang nyedot rokok cang kan kéné men rokok ci kan Marlboro. Sing luung nak rokok cang congkung. Selem, selem. Batang, batang. Gedé. Bang sedot cak yo. Kanti petung. Itu, itu. Oh. Né gitu, Bang. Bang kawan, sini gitu, alé. Né gitu, Bang. Amené gitu juga, lalu udah mulai beli. Apa udah semua? Masa tuh? Ayo. Lagi nyak dau pasir jua. Apa udah semua bekal? Susah dong. Oh, nu kéné tuh. Ané mabongkar tuh. Hah? Cewek-cewek mabongkar mulai ke Bali, Bali tuh. Oh, betul. Nah, ané nomor 6. 6. Kasuran. Kasuran. Yén cang ané cewek, masih bocang nama. Biar cang sing lah apa. Cang mau udah tresna kéné. Udah tresna? Ngan bocang demen cek uang cang. Apapun rintangannya akan saya lewati. Nah, ané terakhir nomor 7. Guna. Men ngalih calon kurenan. Pang dadi anggon jak masyarakat. Itu. Sing ngalih kurenan ngelubang masyarakat. Sing kan. Lé cang munyi. Sing untuk maksud, béh, né nyaplir, béh, né. Jawab, béh, né, bekuno kotak né. Iya. Maksud cang, pang berguna di masyarakat, pang dadi anggon di Saget, PKK ada gaé. Pang ngidang ya bareng menjahit tuh, di Saget ada PKK ngumpul, pang ngidang bareng, sing kesana. Lah, sing dompet cang. Nah, gitu, ada pang ngidang ya menyang beraya di masyarakat. Kan gitu, ada. Oke. Yo, nah, kadén cici kan ngelah sastra ngelah ngalih cewek. Cang masih ngelah. Ngelah, ngelah. Satria Kumbang, Cang. Satria Kumbang. Sama aja dia, nih. Oh, Satria Kumbang. Oh, Satria Kumbang sih. Enam musuh yang ada di dalam hidup manusia, Satria Kumbang. Koné ngalih cewek. Oh, musuh. Nak cara adén anggon cara, lé. Isin Satria Kumbang, cara. Isin, isin, isin. Apa isin? Besik. Kama. Kama. Loba. Loba. Kroda. Kroda. Moha. Moha. Mada. Mada. Matsarya. Matsarya. Nah. Kama. Kama. Nah. Nafsu kan. Su. Asal cang mau nafsu, ya. Sungguh melakukan pucuk. Cicing galak. Tidak pernah jadi halangan. Tidak keluar. Wih. Ah. Itu harus. Nah, yang nomor 2. Nomor 2. Loba. Loba, nih betul. Pokok nih, betul. Pokok nih ya, harus dan dikelacak. Harus dan dikelacak. Ah, cinta itu buta dan love is blind. Gitu. Bahasa Inggris? Cang bisa. Bisa, Ci. So, oke, kan? Nyan biu full. Nyan biu. Apa? I love you full. Aduh, maksud saya. Oh, aku bisa, bisa. Nah, nomor telu. Nomor telu. Kroda. Kroda, nah, nih. Men ya bani ngorang sing nyak, jajak. Cuk, ya, Dut. Cuk, apa duwé? Ngorang sing nyak, jajak. Jaman gedeg, kroda. Jik kuda, anjing balian. Tau beli. Mesti ada balian. Oh. Tau sempit, asli. Sempit. Balian kuno. Balian kuno. Bila perlu, mengunyai di batis cang. Ngunyah, ngomong. Banyak, cang. Ngunyah yang ini kita, cang. Wih, keras itu, raksasa. Oh, alih gue. Terus dong. Hah? Ngepat, ngepat. Oh, ngomong. Nih, Bu. Bingung. Yén suka, cang bingung. Motor tuh betelin. Betelin. Oh, baju tuh set, set, set. Bila ada perlu. Pules cang di semua. Pules di semua. Bani pules di semua. Bani. Tekan bani. Pan ngorta. Mana? Di semua ci bani. Pules semua. Tuh. Nah. Nomor 6. Nomor 6 dia. Nomor 5 malu. Cinsa, citesa. Lemah sia. Bukan nah. Mado. Mado. Oh, mado. Mado. Siap nih. Mado. Mado nih, kéné Dut, kéné Dut. Mabuk. Mabuk. Oh. Iya, suba cang mabuk. Iya, ngorang sing nyak. Karena, oh, iya sing rungu, cang mabuk, sing, iya masih nyak, cang. Terpaksa. Terpaksa aja, nah. Lain, cang. Ijo, lain. Tuh, dong. Daun ijo. Tuh. Kang, kang. Udah, udah, udah. Udah, udah. Biara. Biara? Minum. Mun yang biara sing minum. Siang bawa arak. Siang bawa arak. Pang ini siang bawa arak. Pang kaget mabuk. Pang kaget mabuk. Oh, tuh gitu. Mak ada tuh. Mak ada tuh. Mak yuk, oh. Yuk, oh. Yang, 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 tong. Tong. Kan pertanyaan bunuh diri, yang kene. Kok mentung dia, dia bunuh diri? Pas red, untung red, set, gitu. Oh, gitu. Pertanyaan bunuh diri kan? Hah? Pertanyaan bunuh diri, ya, kita ke dalam cewek. Dalam cewek. Sebab dia minyak kehilangan cang. Sebab dia cinta ya cang, makanya dia ini, ngalamin cang. Aman kata mau munyi. Mau munyi dah ya. Ngiga. Nah, matiang bebas beli camat, aku bilang cara beli gitu dah ya. Sing. Adi bisa sing. Sing mungkin. Bisa sing mungkin. Kok punya santai, cak ya? Ini saja. Santai tuh ya. Oh, nah. Ah, tak dukung ya. Nah, nomor 6. Nomor 6. Matsarya. Matsarya. Nah, di suba matsarya, gitu. Di suba ya nyak, nyak cang. Di suba ya nyak, nyak beli. Dah ciri. Dah ciri. Nah, kasih iri, sih. Aja. Betul. Aja. Ya. Ya, nih. Oh, atas para kali kekedapa, nih. Tiada ngenah, yang mana yang ngerti? Woi, nyén ning orang tejel-tejel. Ngawak-ngawak gén ngomongnya. Godang basang cang, pules sama tadi semuanya. Macam-macam gén. Cang, baru mau di ngomongnya. Nyén tangi pules sama di semua tuh. Eh, siapa? Cici, kacau. Segala-gala kan kita boleh sang. Kadén cicang, dan dari selelegang ini itu. By the way, siapa ini? By the way. Siapa niki? Tunan kéné aja sana sen, Don. Emen tunan sini. Ih, saja. Ih, saya tunan aja sana. Santai lah, tunan nyanyi gitu, ya. Nyén to? Yo. Nyén. Do rancang lagu naik lupa. Nyén. Eh, apa pesan itu? Cewek dalam apa? Kepatuh berkali kekedaan nih. Dengan nawang tetep drama. Dak pernah dah. Pak, kemungkinan. Iya. Men kupak kupak. Kedak pasal cang pak pak cang ati. Nak cang nak ngalih bén adéh géné. Boleh sing ngulungin cang ke nyaga kupak cuk. Manang bo. Eh, lo. Lengan kéné. Bungut dah ya kupak to, bungut dah jangan lawah dah ya kupak. Oh, udah mah ceki mah, eh. Ya, bungut cara kupak, eh. Ah. Iya, macam-macam lagi kupak bungut. Engkén kena nyéné. Eh. Cie. Dah, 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 kupak. Dah, kupak. Silap, eh. Lapar. Hei! Eh, sajan, eh, kenapa bodoh, sajan? Lapar, lapar. Apa kadén sini? Kadén sini darah. Sira niki? Sira niki? Lé, masa sing tawang sih. Cang ané nyelam dalan ini, di Giliwangi, Radén Darma Goda Wijaya. Binan sugih, binan bagus. Inan padis. Inan lima. Inan. Eh, tak asal, tak, tak, ya, nih. Ya, dekat tadi. Ya, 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 tuh. Ya, aduh, tak sinampura niki. Tuh pemedang niki. Ya, nah, ingat tuh. Kayak ingat tuh. Luar wangsa patra, bumi Baturama mapasaan. Sayuwakti renyah bebaosan Ratu, minakadi gelasé batikan Ratu. Pidabdab cokor Ibu, pacang rumasa Sang Hyang Widhi antuk majalanang upakara yadnya. Nggih, durusang Ratu. Punika pinaka srada bakti apan badé i déwék mula menasan. Ban mautang ané kabaos tri. Abesik mautang tekén déwa. Dadua mautang tekén resi. Datelu mautang tekén mitra. Cakep tuh. Tan cocok atian iki. Adi manusa orang ci utang tekén déwa. Sawiréh Ida sané mapaica atma ring anggan sarira manusa. Manusa udah idup. Itu, wah, ané nomor dua, adi bisa utang tekén resi. Sawiréh Ida sané muput karya, awinan manusa lekad, lantas mati. Ning perlu, adi bisa utang tekén mitra. Sawiréh leluhur sané numadiang numadi ring anggan sarira manusa, ané marupa rereh. Sinampura Ratu, yén atma nika Ida, pican Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Yén roh pican leluhur iraga awinan lekad atma ring anggan sarira manusa, manusa padem. Duh, amat roh engkang. Yén roh lekad manusa ngipi. Roh banyak-banyak san. Amin. Luir Sang Hyang Aji Saraswati. Seng-seng goréng saduur langit saduur tanah. Tan wénten nanging Ratu. Ratu sugih. Sugih. Bagus. Bagus. Oh, mawi-mawi. Kartu ATM dong. Lah, tos madué. Beli. Apa kata Yati? Jam nah, mobil, naik kendaraan. Titiang boleh, Bu. Men belin titiang, Mat, ya, Mat. Mobil né ring dija? Ah, jalan di, Pak. Kok boleh pukul? Bukan bensin. Bukan ringin. Eh, jangan tuh. Ada mau tingkat. Lantai satu misi. Misi. Lantai dua misi. Tawang sih, tawang sih, tawang sih. Oh, nika. Jo, nika, Bu. Di, den, dan. Iya, di, den. Padah lemah nih, Ratu. Di dealer. Nyén mai. Ada tut kéné, nanyén sesuatu yang kéné alih tut. Kéné ada. Ah. Jangan, jangan, jangan. Yé, titiang boleh, Ratu Sugih. Itu. Tahu deh. Di Gurita. Mangan topél. Sira. Iya, nah, yén berarti tu ide percaya. Ada, titiang itu, tiang sesuatu itu. Dah. Nah, ala aja tiang, nah, ngene gitu ya tiang nanya. Nggih, nggih, diusah Ratu. Nih. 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 Beli. Beli. Ya. Oh. Kan nonton kok, Beli. Ida gabung ini pas tuh. Bodoh. Bisa jadi. Pengos. Miring. Miring. Tuh, né mabulung tuh. Cén. Cén muncul né. Eh, sing muncul. Dah. Kén. Yang sing satu. Tuh, ya. To luir sang aji to. Luir Sang Hyang Aji. Swati. Palemahan ring anggan Ida. Saja. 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 Tawang, di Sang Hyang Aji Saraswati, nah, cerita, koné bagus nih, gelah. Nah, gelah kadén wani. Kan pun. Kan pun. Kenapa? Kenapa? Daging aji. Sawiréh Sang Hyang Aji Saraswati, ilmu pengetahuanlah yang paling utama di dunia ini, Don. Ya, dan tanpa ilmu pengetahuan, orang-orang semua tidak ada gunanya, Bli. Kita harus belajar jadi orang. Harus masuk, yakin ke tangklu masuk SMK, Bli. Mara tumbén dueg né, mara tumbén dueg. Pesu ya pada pentas, pesu dueg né. Tut, tut. Kéwala Sang Hyang Aji. Pripét, Tut? Pripét orang sini. Dia nganjuk, mah. Dia nanyut dah. Nah, kéngkén kan ini. Cara pripét. Sawiréh Sang Hyang Aji yén sing kabitang, sing kok, Tut. Nah, misi ngabitang, eh? Misi. Men sing kabitang Sang Hyang Aji Saraswati itu sing manapun dados kabitang itu. Ika Sang Hyang Aji itu. Jan, jan, eh. Pelinggih tu. Parah, Kak. Iya. Asal iya aja, benyah bené. Gegaéné justru mepet, ngilapé, ngebitang, senep petang cang bené. Sudah betul? Eh, sudah, sudah, sudah. Bubar. Bubar. Kita lurus pun. Cang gén pelih. Lalu aku aja. Kan? Paman pelih. Ampura titiang ngujah baosan Ratu. Paman, paman ajak nak badadua. Né ada babuat ané utama kadi tekéning bapan ajak dadua. Indik napi punika, Ratu? Riantukan Palungguh Cokor I Déwa kaputran antuk Ida Sang Murdaning Jagat iriki ring jagat Giliwangi. Sapunapi ya, Ratu? Duaning sampun Cokor I Déwa kabaos najeg rasa asrama. Sampun arabi lagi, Ratu. Saja, saja beli. Yén tibané kudang tiban, kadén suba Ida marabian. Tan masih sedang kepisan kana kerjane ini. Saja, Dot. Ring dija ya minab tuna batin I Déwa. I Déwa ring kawitan Ratu, wela-wela ring sajeroning anyana Ratu. Sané gumanti pacang anggén titi pangancap nglanturang kaprajuan Ratu. Semalikné, Cokor I Déwa wénten masemeton sareng kalih. Boya ja wénten tios, wantah I Radén Dani. Don Ratu. Nggih. Ya, durus. Ida Agung Ari durus amedal. Para kandidat sampun serban iriki. Wéh, Dun, jak masila diding, Ida nangkil ring ragan, Dun. Napi wénten bebasa? Iya, tapi tiang kacunduk salah beli. Ampun, terus berkaos diari, Pak Cangki, terus yang kaos Ida Yari. Ampura titiang bujang mangesan Ratu. Adi, adi bagus beliné Déwa. Bungan kayun beliné buku anak Déwa. Kénten baosan Ida Ratu. Ratu. Ada kita aja. Ratu, Ratu. Ratu Sumanda niki. Jeg ngidang kekaén tuun niki. Oh. Daripada kita nganten capang bang, ben kita sampai nomor mana? Ini kita. Oh, ganti. Tut, awak dadi ikut kangguan, dijit moyong. Dijit moyong. Selamat kan, Anggon? Nah. Nah, Del. Baik, angkat kiri. Nggih. Nggih, nggih, durus, Ratu. Mantep, kasih, nggih. Yé, tunyan nak tiang nak ampun nyambat juga. Jangan. Ya, Ibu Pertiwi. Tunyan tiang nyambat jak Ibu Pertiwi. Kéné tiang nah. Kéné tiang. Malih nyebut sambatan tekén kurang tiang yé. Tiang ke wana. Diri. Sekan apa yuk, ya? Dan, mulai ya, nah, ya. Ayo, mau ketemu lu kira tiang ketemu. Satu, dua, tep, ketep, ketep. Itu langsung gue, nak sing ada nyambung, tuh. Bonék nyambung. Sing ada apa, Dé? Ih, saya bonék. Bonék ini petakon. Adi nang udah mai. Mai, Dé. Wéh, Beri. Petakon tiang malu sautin, sering nato ginjal ada nenek-nenek. Adi, beli nang piring saya ginjal, jadi ada nang mari. Bang beli kau yang lawan ke Wonogiri, ada yang belah nang yang nganten. Sing beli kabaos nglangkahin anak lingsir, ah. Adi, adi pernah, hei. Nak tiang ampun yang orang to punya tiang uling sanggah mai pura belah maya. Wéh, wéh, to sing saksi beli to, taksi, T A K S I C, taksi, bro. Sajan beli. Dan to. Ci, oh, ya. Ini. Iya. Ih, turun, Nenek. Syukurin, rasain, oh. Oh, syukurin, to upah nih, to upah nih. Aduh, gubrak saja. Ah, sebelum makan, cang, nih. Tadi salah tampi. Wéh, Beli. Salah tampi kéngkén ya. Pada tiang sing ngelah panak, beli sing nyak di ngomong. Wah, nih, nih, oh. Eh, beli. Eh, apa tuh, apa tuh? Nih. Eh, lumayan, nih, di lakoné, nyaman jumah lah, gila, dia kenapa? Sayang, bangun, sayang. Iya, aku nih, aku. Uyut mau beli di sana, ya. Eh, makané, ikis-ikis sama gampang, ja. Naik. Ini, Allah. Aduh, ya, ini tadi kata udah. Kene, nak. Kau dapat penata. Pokoknya tangkat. Putus. Lo, gue. Hai. Lo, gue, bye. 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 Ya, halo, halo, ini nundung ya. Ya, beli pengantin aja anak lo, lé. Bekal karuan beli ngapa, nak? Masih sing. Nyak ngelah, nyak sing, pokoknya mekat. Tang pemat, jadi, ha. Eh, Bang Ayu, tiktek, tiktek. Brengsek nih, brengsek, brengsek, brengsek. Bangun tuh, bangun tuh, bangun tuh. Bangun, bangun. Wéh, kemudian malah mahang nih, Bang. Pidan mai, ada apa baju anyar ban gila? Jani benyah latik, ini kadepen kita. Hei, hei. Apa? Kani, kani bisa kumpul. Itu kita nih. Oh. Nyan kabéh ngawang, ya. Oh, kéné cang masih. Kenapa kéné dulu ya? Kenapa? Sing bén manggung. Loh, lah katiba sing manggung. Saja, nih. Beli, sediang tiktik, ya. Yang beli sing tresna, yang beli, yang kemulih. Begitu. Kon. Eh, Kakak, apa tempat layar? Tebang penyangan. Nggih, nggih, Ratu. Eh, ayo. Dadi kéngkén. Pada sing takut cai dini kéto. Ulian cai kéto. Dong deh, anggon cai contoh di guminé. Eh, pasti mulih. Nah, yén kéto tetagih. Saptana. Melinggih, melinggih, melinggih. Mangke sira watu melung suara.